3 Haziran 2023 günlerden cumartesi saatlerimiz 21.00 ve Genç Tatar'ın 137. yayınına hoş geldiniz. Ben Kalakay. Ben Baybörü. Men Şimişka. Men Aqsüyek. Bu akşam sizlerle birlikte olsak da aslında bizler olmayacağız. Bir misafirimiz, bir konuğumuz olacak. Onunla birlikte uzun bir yayın yapacağız. Tabi neden benim konu olarak niye ben başladım diye soracak olursanız eğer değerli dinleyenler büyük bir ihtimalle bu ya da bir sonraki yayınla birlikte Genç Tatar ana yayınını bir süreliğine yayınlarda olmayacağım. Yeni ekip arkadaşlarımız dahil olacaklar. Bu yüzden de son hem sezonun 6. sezonun son yayınlarına katılmış olayım. Hem de belki de ana yayında son bir e, konuşma yapmış olurum diye ümit ederek bağlandım diyebilirim. Değil mi Bay Bey? Evet Kalakay ne kadar hüzünlü, içimiz yesle yas ağlayan bir yayın yapıyoruz. Çünkü Ya, sen yoksun artık. ya, İçimiz ya. çok yes içerisinde Kalakay. Yes mi? Peki neden çıkıyorsun Kalakay? Bunu da açıklar mısın? Neden çıkıyorum? Neden ayrılıyorsun? Neden terk ediyorsun bizi Kalakay? He? evet Kalakay. Şu an Zeytullah çok hevesli. Birazcık çok konuşuyor. İsterseniz eee Aksu'ya biz soru Bence de soralım ki- Zeytullah hemen hayırlı yayınlar demiş. Hemen bir cevap Evet. verelim. Deniz yazmış bir de Zeytullah ve Deniz'e selamlar olsun. Bizi sadece dinleyen 12 kişiden ikisi mi sadece yorum yaptı açıkçası? Evet, Son hemen. yayınım ya çingenlik yapayım. Aynen biraz. hemen bir Evet efendim. eee, neden böyle bir şey oldu? Açıkçası yönetim kurulu başkanımız başta olmak üzere bazı eee, arkadaşlarımızla birlikte yeni bir formata karar verdik. Bu formatta da benim eee, daha idari görevlerde görev almamı, idari alanda eee, çalışmamı rica ettiler. Ki yeni arkadaşlara da hem eee, söz vermiş olalım hem eee, onlar da yani aslında iki yeni arkadaşı tanıyorlar değil mi? Evet. Seslerini duymuşlar. Tanıyorlar ama pek biraz aşina değil. Okey güzel. Yani o arkadaşlarımız da olduğu zaman onların görüntüleri çıkacak mı onu hatırlamıyorum ben şu anda. Kararda ne durumdayız bilmiyorum ama. Neyse iki arkadaşımız daha katılacak. Ee, onların yerine Kalakay gidecek. Farklı bir formata geçeceğiz. İdari e, yönetimimiz ve e, yeni format gereği böyle bir şeye karar verdik. Ee, iki yorum daha gelmiş. Deniz sanırım öyle demiş. Evet Deniz çok doğru söylüyorsun. Ee, 9 kişi dinliyor şu anda ve 3 farklı e, kişi yorum yapmış. Yeni bir yorum daha var. Ravza coştu. İyi yayınlar demiş. Ravza Hanım'a da teşekkür ediyor ve Zeytullah Bey Arvayt'ın Baybörü heyecanla bekleyedim sizin yayınınızı degen maşallah maşallah biz ne hep bundayın heyecanlı heyecanlı bekleniz. Bu arada eee, bazı dinleyicilerimizden birileri belki hastanede dinliyor olabilir bizi. Onlara da şimdiden tekrardan selamlar olsun ve çok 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 geçmiş olsun dileklerimizi buradan Genç Tatar olarak iletiyoruz efendim. Yani zaten sanırım galiba bu ayda son 6. sezonun sonuna geliyoruz. Evet yani bir yayın daha var. Sonra turnuvamız da var. Yakınlaşıyor elbette. Yapıp yapmayacağımız şu an belli değil ama hani izleyicilerimiz aşina çünkü geleneksel olduğu için turnuvayla ilgili duyurular da yakın zamanda inşallah yapacağız. Aa, çok güzel. Yani bir satranç turnuvamız da olabilir. Evet şu an dediğim gibi belli değil. Ama hani önceki geleneksel olduğu için dinleyicilerimiz turnuva ne alemde diye sorarlarsa ya da düşünürlerse yakın zamanda duyurusunu yapacağız Evet, inşallah. eğer yapılma kararı alınırsa, Hı hı, aynen, durumuna görüşmeler tamamlanırsa onlar halledilecek. Bir yorum daha gelmiş. Mukaddes Aydamak, Aruv yayınlar degen. E, teşekkür ediyoruz Mukaddes Hanım size de. Şu anda 13'te 4 yorum var. Bu da güzel, bu da iyi bir şey. E, gerçekten. Evet. Ee, Belirleyelim. İst- Ee, bir şey diyecektin herhalde. Diğer konuklarımızdan bir söz çıkmayacak herhalde. Fazla uzatmadan ben diyelim ki röportaja geçelim Yavaş yavaş diyecektim. geçeriz. Benim son yayınım yani o yüzden. Kalakay sen istersen sen kapanışa gel. Öyle uzun bir kapanış yap ki gönüllerde kapanışın kalsın yani. Bilemiyorum. Bir yorum daha düştü sanırım. Bir bakayım. Kalakay. Ahmet Yenigün, Kalakay gitme diye bağırmış. Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey'e de sağ olsun. Demek ki Kalakay'ın gizli fan club'ı var herhalde. Hayranlar evet, oradan e, yazıyor. tabii ki de benim hayran kitlem çok küçüktür. Bir iki kişi kadar. Evet. Neyse. Evet efendim, o zaman şeye mi geçiyoruz? Bugünkü o ana konumuz olan, önemli olan Kırım'dan, Ukrayna'dan, Kiev'den. Evet, bir Bilgiler konuğumuz alacağız. var. İstersen onu da sen yap. Bugün Yok, madem son o- yayının. Yok olmaz. Kalakaycığım bugün son yayının. Bugün lütfen söz ağırlıklı olarak mikrofonda katına vereyim şöyle. Peki. Sen de bolsun. Sen aç, sen aç, sen aç. Aa, teşekkür ederim. Fanlarımdan bir mesaj daha gelmiş benim. Fahri Tam Sayın Beyefendi, Kalakay sensiz olmaz demiş. Fahri Beyciğim. Kalakay fan club'larına, fanlarına ne yaptın? Para mı yatırdın? Bankamatikten para çekmiş gibi yazıyorlar. Bak yok bak boş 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 cebimde para yok ben fukarayım fakirim garibim gurabayım. Fahri Beyciğim şöyle söyleyeyim bu yayınların size ulaşabilmesi için idari olan kısma geçeceğim için sizin aslında her yayında ben olmuş olacağım. Bu yüzden de sıkıntı yok. Bugün şeye geçelim o zaman. Sunumu yapayım hemen ve mülakata, röportaja geçiş yapalım. Efendim sizler için hem bir teşebbüsü anlatmak için hem de savaşın son durumuyla alakalı, Kırım Tatar gençleriyle alakalı bir güzel röportajımız var. Bunun için biz Kiev'e bağlandık. Kiev'de bir yorum daha gelmiş ama önce sunumu yapayım. Kiev'den Kırım Tatar gazeteci Müslim Ümerov ile bir röportajımız var. Çok güzel, dolu dolu geçen bir röportaj. Bay Börümüz yaptı sağ olsun. Onu izleyeceğiz, göreceğiz ve belki de daha sonrasında bir değerlendirme yapabiliriz ya da doğrudan son kapanışı yapabiliriz. Bir yorum daha gelmiş. Ayşe Hanım'dan, Ayşe Demirci, Kalakay olmadan bir yanımız eksik kalır gitme demiş. Teşekkür ediyoruz fanlarıma. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Buradan da idare kadro umarım fanlarımı görüyordur diyeyim. İnşallah. Maşallah. Evet efendim, o zaman Müslüm Ümerov'la yapılan röportajımıza geçelim efendim. Buyurun. Bir dakika. Kapatma, kapatma. Açız değil mi? Harika. Çünkü bir yorum daha gelmiş. Sinan Topak beyefendiden gelmiş. Arov yayınlar demiş. Onu gördüm ve teşekkür ediyoruz Sinan Bey'e. Çok sağ olun. Başka yorum var mı? Yok. Değerli dostlarım. Yok. O zaman evet, Müslüm Ümerov'la röportajımıza geçiyoruz değerli dostlar. Buyurun. Tarihlerimiz 3 Haziran 2023'ü gösterirken saatlerimiz de yaklaşık olarak 21.00 değerli dinleyicilerimiz ve Genç Tatar 137. yayınıyla tekrardan sizinle beraberiz. Bu hafta da yine bir söyleşi programımız olacak. Sizinle beraber bir konuğumuz var aramızda şu an. Konuğumuz Ukrayna'dan, Kiev'den. Bu sefer bizimle birlikte biraz uzağa gittik ama ana vatana Kırım'a yakın bir yere gittik. Şu an Kiev'den, Ukrayna'da Müslüm Ümerov bizimle birlikte konuk olarak. Hoş geldiniz Müslüm Ümerov. Tekrardan teşekkür ederiz kabul edip geldiğiniz için. Sağ olunuz. Evet. Aleykümselam. Davet ettiğiniz için çok sağ olun. Rica ederiz. Çok sağ olun. Evet, değerli dinleyicilerimiz, bu hafta Müslüm Ümerov'la konuşacağımız konulara kısaca baktığımızda sorularımıza, röportajımıza geçmeden önce ilk olarak yeni başlatmış oldukları bir proje var. İnisiyatif projesi. Türkiye'yi de kapsayan bir proje. Bundan bahsedeceğiz ve projenin gerçekleştiren teşkilat, tabii ki diğer faaliyetleri de var. Kırım Hub Teşkilatı'ndan bahsedeceğiz ve en sonunda da savaşa dair gençlik bağlamında, Kırım Tatar gençliği bağlamında konularımıza değineceğiz. Ve ayrıca Müslüm Ümerov bize yeni yapmış olduğu bir çalışmadan da, bir belgesel çalışmasından bahsedecek inşallah. Diyelim konularımızda. bu şekilde olacaq, değerli dinleyicilerimiz. Evet, lafı da fazla uzatmadan isterseniz başlayalım. Müslüm Ümerov ve tabii ki de değerli dinleyicilerimiz. Müslüm Bey, sorularımıza geçmeden önce yani sizleri tanımayan dinleyicilerimizin de olabileceği düşüncesiyle ihtimaline karşı ilk olarak sizden kendinizi bir tanıtmanızı rica edecektik. Müslüm Ümerov kimdir, nerede, ne iş yapar gibi sorular açısından. Buyurunuz. Müslim Ümerov, qırımtatarı, Ukrainada yaşağan qırımtatarı, jurnalist, prodüser, qırımtatar mevzunen meraq olğan, meraq etken bir adam, böyle özümni sayam. Çoq sağ oluñız. Qırımtatar olaraq çoq da qısa bir şekilde tanıtmış olduñız. Çoq güzel oldı. Sağ oluñız. Dediğiniz gibi hepimiz Qırımtatarıyız. Farklı yerlerde yaşamış olsaq da, amma yine birlikteyiz. Evet, ilk konu başlığımızdan başlayalım o zaman. İnisiyativ projesinden başlamak istiyoruz. Müslüm Bey, diğer ekip arkadaşlarınız aracılığıyla daha önce Genç Tatar olarak bir mesajlaşma sürecimiz olmuştu. Yeni bir projeyi başlattığınızı ve bu projenin de Türkiye'de tanıtılması, duyurulması için yani işbirliği konusunda bir görüşmemiz olmuştu. Dilerseniz dediğim gibi ilk bununla başlayalım. Bu inisiyatif projesi ile ilgili. Yeni başlattığınız bu proje nedir? Bu nasıl bir proje? Yani inisiyatif projesi nedir? Bunu bize açıklayabilir misiniz? Aslında inisiyatif projesi ya da qırımtatarca inisiyatif nasıl onı nasıl onı açıqlamağa mümkün? İnitsiativa sözü aslında Ukrainada yaşağan qırımtatarlarda böyle söz bar, amma Türkiyede yaşağanlar belkim teşebbüs sözünden daa çoq añlar, teşebbüs yani qırımtatarcadır bu sözniñ tercimanı, tercümesi. Aslında bu proje eki şeyden, eki bölge, nasıl eki parçadan ibarettir. Birinci parçası bu araştırma, ekinci parçası bu media projesi. Birinci parça, yani araştırma, aslında qırımtatarlar soñki vaqıtlarda ne aqqında tüşüneler, onlarnı ne birleştire ve nasıl yönelişte kete bileler beraber qırımtatarlar, bu böyle sualler üzerinde araştırma yapıldı. Aynı zamanda anda olğan tezisler, fikirler, olar video şeklinde, yani tok-şou içinde yapıldı. Yedi farqlı mevzunı biz seçtik. Tek tek til mevzunı seçmedik, aslında, çünki birinci bu bizim media proyektimizniñ mevsimi yedi videonen ibaret edi, amma em siyaset, em cemaatçılıq, em Ukrainağa bağlı olması, em de cumhuriyetçilik, farqlı-farqlı mevzularnı bizim taqımımız anda açıqladı. Aslında bizler pek istedik bizim diasporamızğa da bunı köstermege, bunıñ içün videolar bütünley qırımtatar subtitrlarnen yapıldı ve sağ oluñız, sizler de bizim proyektimiz aqqında aytasıñız bizim vatandaşlarımızğa, Türkiyede yaşağan vatandaşlarımızğa. Aslında ne içün bu proyekt pek müim şimdiki vaqtında? Çünki em Qırımda şimdi yaşağanlarnen laf etkende, em de qıtaiy Ukrainada, em de Türkiyede yaşağanlarnen laf etkende ve seferberlikten soñ Qırımdan çıqqan adamlarnen, yani endi farqlı-farqlı ülkelerde yaşağanlarnen laf etkende aytalar, bizler bir çoq qırımtatar mevzularını açıq açıqlamaymız, yani içinde olğan tek tarih ya da kültür ya da tedbirler. şeyleri degil, yani bizler aslında siyasiy bir milletmiz, devlet qura bilgen bir milletmiz. Bizlerde aslında bizim siyasiy em em siyasetçiler, em de cemaatçılıqnen oğraşqan adamlarımız bar. Demek, yani içinde, milletniñ içinde bir de bir ileride yaşağan ve ileride yaşa bilgen, yaşata bilgen fikirleri bardır. Yani, demek, bu bu şeylerni açıqlamağa kerek, aytalar. Ve aslında milletimiz soñki vaqıtlarda, yani 2014-ten soñra bir çoq şeylerni, nasıl aytayım, gizli tutmağa istey, çünki aytalar, yani şimdi tam vaqıtı degil, amma ğaliba endi bu Ukraina topraqlarda ketken savaş köstere ki, yani aslında laf etmege kerekmiz ve kelecekte olğan ğayelerni em em ğayeler üstünde çalışmaq kerekmiz, em de ğayeler ğayelerni qurmaq kerekmiz, yani nasıl yönelişte olar ketmeliler. Bunıñ içün bu birinci mevsimni biz çektik, adamlar farqlı yerlerden bizlerge bağlandılar, em de Türkiyede yaşağanlar, amma bir bir şeyni aytmağa kerek, bizler bu videolarnı aslında qırımtatar tilinde çekmedik, yani adamlar bir-birinen qırımtatarca laf etmedi. Bizler bu aqta tüşünemiz ekinci ve üçünci mevsimlerde yapmağa, çünki aslında bu kerek bir şeydir, çünki bu bu da bu da siyasettir, siyasettir, çünki til de til de siyaset bir şeydir. Bunıñ içün İnşallah yapacaqmız. Eger de araştırma aqqında bir qaç söz aytsam, aslında bu iş parçasını başqa bir taqım yaptı. Onıñ üzerinde Arsen Jumadilov ve onıñ işdeşleri çalıştılar. Olar em intervyü üzerinde adamlarnı soraştırıp, anda yani meraqlı bir araştırma yazdılar. Maña köre, yapılğan Qırımda araştırmadan soñ bu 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 araştırma da pek küçlü ve aslında bir-birimizni bilmek içün bizler böyle kibi şeylerni araştırmaq kerekmiz, çünki ilmiy tarafları bizler içün pek müim, çünki bizlerni rusiyalılar araştıra, ukrainalılar araştıra, türkler araştıra, amerikalılar araştıra, tek biz öz özlerimizni yani incelemeymiz, afsus ki. Amma maña köre, inşallah, buna da büyük bir yol açılır. İşte, teşebbüs ya da initsiativa aqqında aytsam, böyle bir meraqlı bir birinci mevsim oldı. Elbette, eger YouTube sayfanı açsañız, köreceksiñiz ki, cumhuriyetçilik mevzusı eñ çoq taqipçini, eñ çoq seyircini taptı özüne, çünki Ukrainada soñki vaqıtları bu mevzu pek pıtraqlı aslında, çünki añlaymız ki, Ukrainada yaşağan vatandaşlar çoğı añlamay nege kerek, bazıları, elbette, bizim tarafımızdalar, yani qol tutalar, yani elbette, Qırım azat etkenden soñ bu siziñ toprağıñız olmalı, böyle deyler, yani buna cumhuriyetçilik, qırımtatarlarğa cumhuriyetçilik bermeli, bazıları ayta, yoq, yani çünki şimdi baqıñız. Ondan evel cumhuriyetçilik bar edi, ruslar onı qullanıp işğal ettiler. Demek, siz de bunı qullanıp, bundan soñ Türkiyege bağlanıp, onı işğal eteceksiz. Böyle de fikirleri bar, ebet. Bunıñ içün adamlar, yani bu efirge davet etken adamlar em de Ukraina milletinden, em de qırımtatar milletinden tırıştılar müim, bizler içün müim ğayelerni açıqlamağa, nege bizlerge bu cumhuriyetçilik kerek, ne yapa bile bu cumhuriyetçilik. Ve elbette, baqqanlardan maña köre ve statistikağa köre, maña köre ne içün deyim, çünki statistikada köstermey, yani anda qırımtatarım qıtaiy Ukrainada, Ukrainadan baqtı ya da başqa millet temsilcisimi. Amma qıtaiy Ukrainadan, elbette, çoğı bizlerni seyir etti. Ve maña köre, bu Ukraina millet temsilcileri böyle işte. Birinci mevsim, ğaliba, ğaliba böyle oldı maña köre. Çok teşekkürler. Biraz aslında e, soracağım birkaç soruyu da kapsayan böyle oldukça geniş bir cevap vermiş oldun. Tüm özetleyen Müslim. E, benim anladığımız kadarıyla hani projedeki e, düşünceniz dünyadaki tüm Kırım Tatarlarını e, iletişim olarak bir araya getirmek. Yani birlikte bir toplamak, bu konuları, meseleleri, siyaset, dil gibi onları konuşmak. Doğru değil mi? Yani projedeki hedefiniz bu şekilde diyebilir miyiz? Ebet, mümkün böyle aytmağa. Elbette, zor aynı arada bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnı birleştirmege, amma tırışamız, ne içün yoq. O zaman e, projenin hani tırışamız dedin ya en son Müslüm aytqanına köre hani projenin ismini initiativ yani teşebbüs qoymanız da bu sebepten dolayı mı? Yani initiativ qoymanızdaki sebep e, nedir yani bu mu oluyor? Aslında öz fikrimni açayım ve öz tüşüncemni açıqlayım. Eki taqım çalıştı, aytqanım kibi, bu proje üzerinde, araştırma taqımı ve media taqımı. Amma men aslında bu isimni ne içün teklif ettim? Çünki keçken sene iyün, yani haziran ayında, yani tam bizim bayraq künümiz künümizde peyda oldı bir güzel inisiativ, teşebbüs. Gençler toplaştılar bir arağa ve qurdular böyle teşebbüs 26-ncı haziran dep aytayım. Bu siyasetçilerden ve cemaatçı cemaatçılıqnen oğraşqan adamlardan ibaret bir taqımdır. Ve men bu isimni begenip, yani inisiativ sanki sanki adamlar tek aytqanımız kibi büyüklerge büyüklerge baqmayıp ve büyüklerden yani razılıq ya da yani bir de bir yardım beklemeyip bir şeylerni yapmağa tırıştılar. Bu em de böyle kibi sebeplerge baqıp, em de bu isimge baqıp, aynı bu isimni teklif etmege istedim. Adamlar begendi, bunıñ içün yani tam böyle isimni seçtik. Aslında senin teklif etmiş olduğun seçilmiş oldu. Hayırlı olsun diyelim. Tekrardan çok sağ ol. Ee, peki Müslüm bizim e, şu ana kadar hani projede neler yapıldı diye bir soru soracaktım. Hani şu an projede nasıl işliyor? Hani videolar mı çekiyorsunuz? Ee, neler yapılıyor? Şu an YouTube'da mı var, Instagram'da mı? Hani projeye dinlemek isteyenler nasıl ulaşabilir? Neler yapılıyor? Böyle bir soru sormak istiyorum sana. Ee, video proyektini diñlemek içün, elbette, video arhivi. YouTubeta bar, anda inisiativ yazıp, belkim siz de diñleyicilerge yardım ete bilirsiz, eger linkni qoysañız sizge. Anda er şey qolay, yani diñlemege, baqmağa isteseñ, YouTubeqa kiresiñ, bir şeylerni yazmağa isteseñ, yani bilmeyim, bir de bir fikirleriñ peyda olsa, baqıp, yani bir de bir spikerlernen razı olmasañ ya da razı olsañ, yorumlarnı, em de öz fikirlerni sen Telegram vastasınen bir grup bar, İnisiativ çat, anda da yaza bilesiñ. Anda adamlar, yüzge yaqın adam bir-birinen subetleşe, öz fikirlerini köstere. Em soñki vaqıtları donat platformasını platforma olaraq qullanalar. Yani, misal içün, bizim İnisiativ çatta bir çoq adam şimdi cebhede, qırımtatarlardan, yani askerlerimiz bar. Olar yazalar, yani misal olaraq, yani bizge buna, buna farqlı şeylerge paralar kerek. Bu bank nomerası, yani bu bilmeyim, yani böyle kibi şey bizge kerek, yollañız. Adamlar bir-birinen subetleşeler şimdiki vaqıtta, yani müim olğan şeylerinen. Ondan soñ bizde de Instagram bar. Anda bilemiz ki, şimdiki zamanda adamlar uzun videolarnı baqmağa sevmeyler ya da ya da baqsalar, güzel bir reklama kerek. Buna anda Instagramda böyle küçük videolar derc etildi. Yani eñ böyle küçlü manalı sözler, yani olarnı diñlep, belkim bundan soñ YouTubeqa kire bilir bizim diñleyicilerimiz. İnşallah. Anladığım kadarıyla sosyal medya platformlarında hani video olarak, görüşmeler olarak şeklinde yürütülüyor. Peki biraz önce şunu soracaktım ben. Hani Kırım videoları çekerken Kırım Tatarca laf etilmedi. Hani Ukrayince konuştunuz değil mi? Peki dinleyiciler, hani Türkiye'deki dinleyiciler bunu nasıl anlayabilir? Altyazı seçeneği var mı mesela? Altyazıyı mı takip edebilirler? Hani girip baktıklarında ya bunlar Ukrayince konuşuyor, ben hiçbir şey anlamadım diye kapatabilir belki. Hani dinlerken nasıl dinleyebilir? Evet, eñ başta aytqanım kibi, subtitr ya da altyazı bar er bir videoda. Bunıñ içün, yani olar qırımtatarca, olarnı oqup, maña köre, añlay añlay bilecekler seyircileriñiz, diñleyicileriñiz. İnşallah, baqarlar, belkim. Siziñ yardımıñıznen de kelecek efirlerni qırımtatar tilinde yapacaqmız. Çünki eger bütün dünyanı alsaq, yani qırımtatarlarnı, bütün dünyada yaşağanlarnı, bütün fikirlerini diñlemege kerek, yani ve ileride ilerige ketip, beraber ketmege kerek. İnşallah. Dediğim gibi o zaman buradan biz izleyicilerimize de hatırlatma yapalım. YouTube'a girdiğinizde altyazıyı açmayı unutmayınız efendim. Orada Kırım Tatarca dinleyebilirsiniz. Peki Müslüm, Türkiye'deki izleyiciler, yani dinleyiciler o videoya girdiğinde neler bekliyor kendisini, neler bulabilir? Yani Türkiye'deki dinleyiciler için oradaki içerikleriniz neler? Bir böyle de bir soru yöneltmek istiyordum ben sana. Aslında böyle aytayım, men 10 ay Türkiye'de yaşadım. Bu mayısnıñ 22-sinden, yani 2022 senesi mayıs ayından 23-nci senesi nisan ayına qadar ğaliba yaşadım ve bir çoq bizim qırımtatarlarnen, çoqtan endi yaşağan Türkiyede qırımtatarlarnen laf ettim. Elbette, yaşayış tarzı farqlaşa, yani Türkiyede yaşağanlarnıñ ve Ukrainada yaşağanlarnıñ problemleri farqlaşa, siyaset baqışı farqlaşa. Tek şimdi bizlerni ne birleştire? Acılıq, yani eger de aytsaq, yani Qırımda Qırımda yaşağanlar şimdi sürgün aqqında şu ikâyelerni bir-birine añlatıp, bunı bu künlerni acıylar. Türkiyede yaşağanlar, bazıları Ekinci cian cenkini añıp, o künlerni acıy, ya da bundan evel, yani Rusiye kelgen vaqıtlarını, ya da taa Rusiye imperiyası kelgen vaqıtlarını. Bunıñ içün soñra kultura bizni, kultur şeyleri, adetler birleştire, değil mi? Lâkin yaşayış ketişatı, yani yaşayış tarzı, elbette, farqlıdır. Bunıñ içün, eger de Türkiyede yaşağanlar isteseler bilmege, bu künniñ problemleri Ukrainada yaşağanlarnıñ, yaşağan adamlarnıñ nasıl ve ne aqta tüşüneler, neni isteyler adamlar, bunı aslında efirlerde köre köre bilirler, maña köre. Anladım. Yani aslında Türkiye'de yaşayıp Qırım Tatar bir izlediğinde Ukrayna'daki Qırım Tatarlarının sorunları ne, neler yaşıyor onları anlayabilir. Yani onları anlamak için aslında girip izleyebilir. Doğru değil mi Müslüm? Yani bu şekilde biraz özetleyebiliriz. Evet. Evet, açıqlaysız menim uzun-uzun sözlerimni. Çok sağ ol. Müslüm, peki bu inisiyatif proje hakkında son sorum. Projede gelecekte yapılmaz, yapacağın, yapmayı planladığınız çalışmalar ne? Yani gelecek için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Aslında tüşünemiz em rus tilinde bunı yapmağa, çünki añlaymız ki, afsus ki, Qırımda yaşağan bizim vatandaşlarımız rusça daa çoq laf eteler. Bunı, yani, kerçekke açıq közlernen baqmağa kerek. Çoğu rusça laf ete ve aynı bu yaşayış problemlerini olar daa çoq rus tilinde añlarlar. Büyük savaş başlağandan soñ Ukrainada qırımtatarlar da ukrain tilinde başladılar laf etmege çoğu. Bunı men soñki vaqıtlarını, vaqıtları pek pek aktiv körem, adamlarda ukrain tilini seçeler. Bir-birinen de ara-sıra böyle de adamlar bar, kim yani qırımtatar tilini seçmeyip, bir-birinen ukrain tilinde laf eteler. Bizde ukrain tilinde de olacaq. Amma ukrain tilinde bizim seyircilerimiz tek qırımtatarlar degil de, maña köre, Ukraina vatandaşları, bütünley ukrain de baqa bilecekler. Ne içün? Çünki soñki doquz sene devamında adamlar, mındaki adamlarda körmez edim men böyle büyük bir meraqnı Qırımğa. Yani sanki ketti ve ketti bizim yarımadamız. Ebet, Rusiye küçlü, olar aldılar. Belkim qaytacaq, belkim qaytmacaq. Tek böyle aytmağa mümkün, mında yaşağan qırımtatarlar bu mevzunı er zaman yuqarıda tuta ediler. Yani, çünki başqa bir topraq bizler içün yoq. Bunıñ içün, yani, bu bu mevzular pek pek müim, eñ birincisi bizge edi ve bundan soñ Kiyevde ya da başqa şeerlerde yaşağanlarğa. Şimdi soñki vaqıtlarda em sotsial medialarda, em de haberlerde er vaqıt, yani, Qırım mevzusı peyda ola. Ne içün? Çünki ya da Qırımda patlav oldı, ya da Qırımda birisini. Birisiniñ evinde tintüv yaptılar ya da birisini aldılar, soñra apishanege qapattılar, ya da şimdi aytalar, ukrain askerleri ketecekler Qırımğa. Yani bu Qırım mevzusı aslında soñki ayları, soñki dört-beş ay, yani bütün ukrain vatandaşlarğa müim oldı, böyle demege mümkün. Yani demek ki, eger de bizler bizim Qırım aqqında laf etsek, nasıl biz onı köremiz, ukrain tilinde laf etsek, yani biz bizim baqışımıznı olarğa da kösterecekmiz. Bunıñ içün ayrı olacaqlar ve Müslim, Müslim biraz sesinde problem oldu da şu an biraz cızırtılı geliyor. Sesin biraz kesildi. Nasıl yerde? Angi yerde kesildi? Tamam, şu an biraz önce en son onlara hani Ukraynalılara anlatacağımız dediğin yerde 1-2 dakika önce kesildi ya. Hı hı. Şu an iyi. Şu an biraz düzeldi. Aha. İşte em qırımtatarlarğa, qıtaiy Ukrainada yaşağan qırımtatarlarğa bu mevzu, mevzular meraqlı olur. Olar bunı ukrain tilinde de baqa bilecekler. Em de, elbette, qırımtatar tilinde yapmağa isteymiz. Çünki şimdi bizni, yani bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnı birleştirgen til, elbette, qırımtatar tili olacaq. Ya da bazıları, elbette, eger inglizce laf etseler, amma maña köre qırımtatarlardan çoğu inglizce laf etmey. Maña köre, men böyle tüşünem. Evet, biraz dediğin gibi daha çok Ukrayinca veya Rusça laf etile, o daha çok ola. Peki Kırım Tatarca ya, e, videolar da olacak mı? Yani Kırım Tatarcanın konuşulduğu, onun bunlar bu dillerin yanında ayrıca o videolar da olacak mı? Ebet, ebet, aytqanım kibi, qırımtatarca da olacaq, çünki bizni, yani bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnı endi qırımtatar tili birleştire tek. Tamamdır Müslim. Çok sağ ol. Evet, yani inisiyatifler esasında şöyle kısaca bir e, özetlemiş olduk. Projeyi tanıtmış olduk. Yani benim soracaklarım bu şekildeydi. Biraz da e, ben Q-Hub teşkilatına yönelmek istiyorum. Yani projeyi başlatan teşkilat esasında e, bu diyebilir miyiz? Yani Kırım Hub teşkilatı projenin arkasındaki e, teşkilat diyebilir miyiz Müslim? Tek bu teşkilât bunı yapmadı. Aslında, aytqanım kibi, eki taqım yaptı. Birisi başqa teşkilât araştırmanı yaptı. Bizim teşkilâtımız, ebet, media tarafını yaptı. Böyle aytmağa mümkün. Çoq sağ ol. Böylelikle bir bu teşkilâta da giriş yapmış olalım istedim. Röportajda konumuzu biraz daha buraya çekelim istersen. Bu teşkilat hakkında bize bilgi verebilir misin Müslüm? Yani bu Q-Hub teşkilatı neler yapmakta? Nedir bu teşkilat? Buna da bize açıklayabilir misin rica etsek? 2016 senesi Kiyevde peyda oldı bu teşkilât. Aslında ne içün peyda oldı? Çünki bir qaç adam Gençler Qurultayına Ankarağa barıp, istedi bir de bir areketlerni Kiyevde etmege. Ne içün Kiyevde? Çünki Kiyevge bir çoq studentler kelmege başladılar Qırımdan ve aslında bir çoq gençler gençler içün Kiyev, ğaliba, bir merkez oldı, böyle aytmağa mümkün. Bir qaç şeer merkez merkez edi, Lvov, Lviv, Kiyev ve Odessa, belkim. Amma çoğu, elbette, Kiyevde yaşağan ediler ve yaşaylar alâ. Adamlar, men, men içün böyle aytam, yani adamlar, özümni biraz ayırıp, çünki men bu teşkilâtqa 2018 senesi ya da 17 senesi kirdim. Bundan evel menim dostlarım, arqadaşlarım toplana ediler, bir de bir tedbirlerni yapa ediler, em özler içün, yani bir-birinen tanış olmaq içün, em de bundan soñ Kiyevde yaşağan ukrainalılarğa qırımtatarlarnı tanıtmaq içün. Yani böyle tedbirlerni yapa ediler 2016 senesinden başlap on sekizine qadar. Bundan soñ tamamen seçtiler özlerine bir yönelişni, yöneliş tasilnen bağlı oldı. Çünki Kiyev tasil merkezi, Kiyevge keleler adamlar ögrenmege ve bundan soñ kene Qırımğa qaytmağa, endi tasili bilgili olıp. Ve bizler arqadaşlarımıznen em de gençlerge yardım ete ediler, yardım ete edik, yani Kiyevde yaşağanlarğa ya yataqhane, yataqhane añlaysıñ ne demek yataqhane? Evet, yani bizde de öyle değil. Aynı kelime qullana. Yataqhane dep aytalar Türkiye'de de. Aha, yataqhane problemleri bar edi bizimkilerde, yani universitet problemleri bar edi ukrain tilinen. Bizler ukrain kurslarına, ukrain til kurslarını aça edik, ingliz kurslar, til kurslarını, qırımtatar til kurslarını aça edik. Bundan soñ başladıq bizler başqa adamlarnı Qırımğa, Qırımdan Ukrainağa celp etmege. Biz çektik travel show, gençlik travel show'nı. Bizlerde lise mezunı beş Ukraina şeerinde dolaşıp, universitet, özüne universitet qıdıra edi. Sizler, sayğılı dostlar, QHub sayfasına YouTube, YouTube'da QHub sayfasını tapıp, anda bunı tapa bilesiz. Unitur adlı bir programmanı yaptıq biz. Programma dep, yani travel show yaptıq. Anda farqlı zenaatlar, farqlı universitetler, farqlı şeerler. Herson, Odessa, Harkov, Lviv, Kiyev, bizim alıp barıcım, alıp barıcımız dolanıp, yani kezip, özüne universitet seçe edi. Böyle şeylerni yapa edi. Farqlı-farqlı şeyler, çünki bizim teşkilâtımızda 20-ge yaqın adam bar. Er kezi öz dalınen oğraşa. Misal içün, biri sport dalını özüne seçti ve Qırımdan ve qıtaiy Ukrainada yaşağan bizim genç qırımtatar küreşçini bir federatsiyağa kirgizip, olarğa yardım ete edi. Olar em şimdi dünyada iştirak eteler. Farqlı-farqlı şeylerni yani qapsay bu teşkilât. Men ise özüme media tarafını seçtim, çünki medianen oğraşam. Bunıñ içün bu kibi şeylerni men media vastasınen yapam. Yani esasında böyle biraz daha gençlere, daha çok öğrencilere hitap eden bir proje. Onları böyle medyadan spor, eğitim gibi konuları kapsayan bir merkeze dönüş, merkez projesi diyebiliriz değil mi? Yani esasında böyle bir anladığım kadarıyla bu şekilde bir ek proje ya da teşkilat daha doğrusu. Evet. Genç öğrencileri kapsayan çok sağ ol. Peki şu an sadece Kiev'de mi faaliyet gösteriyor bu merkez yoksa Ukrayna'da farklı yerlerde ya da Kırım'da var mı Müslüm ya da başka bir yerde var mı? Bizler Kiyevde yerleşemiz, amma misal Lvovda bir teşebbüs bar edi, olar istediler qırımtatar tilini canlandırmağa ve yapmağa. Sözlük, internet sözlügini, olar aslında bu qırımtatarlar Lvovda yerleşeler, bizler olarğa da yardım ettik, olar öz proyektini bizlernen beraber yaptılar. Aytmağa mümkün, bizler elbette Qırımda Qırımda yoqmız, bizler tek Kiyevdemiz, lâkin farqlı yerlerde adamlarğa, gençlerge ve olarnıñ proyektlerge yardım etmege tırışamız. Sağ ol, Müslim. Peki bu projede, bu şey, pardon, Qırım Hub teşkilâtında inisiativ kibi böyle yayınlar varmı veya da dinleyiciler, Türkiyedekilerin dinleyip ulaşabileceği içerikler YouTube'da veya sosyal medyada var mı? Ayrıca oraya da bakabilirler mi? Q-Hub'da Instagram sayfada da anonslar bar, inisiativ anonsları bar. Amma inisiativniñ ayrı bir YouTube kanalı bar ve ayrı Instagramı. Bizler, yani Q-Hub Instagram sayfasına tek anonslarnı yerleştire edik. Yani bizim Q-Hub taqipçileri siyasetke de baqsınlar dep. Anladım. O zaman hani bu açıdan sormuştum. Yani dinleyicilerimiz için gene tekrar bir duyuru yapalım. İnisiyatif projesinin de takip ettikten sonra Q-Hub sayfalarında sosyal medyada takip etsinler inşallah. Instagram'da, diğer mecralarda diyelim. Peki Müslüm, şu soruyu da gene sormak istiyorum. Yine aynı soru. Neden adını Q-Hub olarak bunu tercih ettiniz? Neden Q-Hub teşkilatı olarak isimlendirdiniz bu projeyi, çalışmayı? Bunı, bu, bu tarihnı sizge añlatamam, çünki men o vaqıtları, aytqanım kibi, bu teşkilâtnen beraber degil edim. Lâkin eger bu sözniñ manasına baqsañız, hub, yani ingliz sözü hub, er şeyni bir yerge birleştirgen, Q, Qırım sözüniñ ilk harifi, yani demek ki, Qırım ileride dünyanıñ eñ yahşı, eñ güzel şeyleriniñ birleştirgen merkezi olmalı dep, böyle, böyle manada, manada tapıldı bu, bu, bu söz. Çok sağ ol. Esasında çok güzel bir hedef, manası var diyebiliriz. Yani tüm Kırım Tatarlarını bir araya getirecek bir merkez olma düşüncesi inşallah gerçekleşir diyelim. Ve gelecekteki Müslüm plan ve hedefleriniz Q-Hub teşkilatı için neler olmakta, neler yapmayı düşünüyorsunuz diyerek Q-Hub'la ilgili son sorumu ben sana yöneltmek istiyorum. Men özüm aqqında aytmağa isteyim, çünki bizlernen olğan adamlar, olar öz proyektlerini isteyler keçirmege, yani em medeniyet şey yönelişte, em de tasil yönelişte. Men ise ister edim yapılğan proyektlerni devam ettirmege, çünki maña köre men yapqan şeyler baqan adamlar begene, demek ki, olarnı kesmege degil de, yani devam ettirmege kerek. Çoq sağ ol. Müslim, şu soruyu sormayı unuttum. Son soru demiştim ama kusura bakma. Q-Hub için yani Türkiye'deki Kırım Tatarlarını kapsayan bir konu var mı? Yani Türkiye'deki Kırım Tatarlarını ilgilendiren bir konu var mı Q-Hub için? Öyle bir bağlantı bağı var mı? Onu soracaktım ben sana. Aslında bizler yapqan edik bir qaç şey Türkiyenen bağlı, bunı aytmağa isteyim. Misal, bizim taqımımızdan bir qaç adam em Türkiye bursları aqqında ğaliba bir qaç efir yapqan edik biz. Evet. Em ebet, çünki adamlar Büyük savaştan önce pek istey ediler kirmege Türkiye universitetlerge, lâkin ya til. sebebinden ya da bilmeyim ne içün, yani çoq qıdırmadılar internette malümatlarnı, lâkin bizlerge, bizim sayfalarımızğa kirip, bu malümatlarnı oqup, bilem eki adamnı, kim universitetke kirdi bundan soñ, yani malümat yardımınen böyle ayta bilem. Bunıñ içün aslında eger sizlerde de bir şeyler ğayeleriñ ya da ğayeleriñiz ya da meraqlarıñız bizim meraqlarımıznen aynı yerde aynı yerge kelse, bizler bir şeylerni yapa bilemiz. Anladım. İnşallah gelecekte gelecekteki duruma göre bağlı olacak diyelim o zaman. İnşallah yaparız diyelim ve Müslim biraz daha sona doğru geldiğimizde ben biraz daha konuyu artık Kırım Tatar gençlerine getirmek istiyorum. Yani sorularda. Ve QHub teşkilatı olsun, öğrencilik, gençlikten bahsettin. Hani açıkladın bu teşkilat gerektiğini. İnisiyatif projesinde de genel olarak hani gençlerin de yer aldığından bahsettin. Ve bu tarafta Türkiye'de genç Tatar olarak biz de halkımız için bir şeyler yapmaya çalışan bir genç ekibiz. Yani bu açıdan iki genç teşkilat bir araya gelmişken, röportaj yaparken bu şekilde ilk olarak Kırım Tatar gençlerinin durumu, işte çalışmaları hakkında neler söylersin? Düşüncelerin ne olur? Ben bunu sormak istiyorum sana. Zor bir durumda yaşaymız aslında. Çünki kelecekte ne olacağı belli degil. Yani bir qaç sene evelsi maña böyle sual eger berse ediñ, men bam-başqaca tüşüner edim. Yani, elbet, kelermiz, bir çoq güzel şey yapa bilirik. Til mevzusınen çalışmağa kerek, medeniyet mevzusınen bundan soñ. Bilmem, bir çoq şeyler yapmağa kerek. Şimdi bu savaş endi bir sene kete ve adamlar Qırımdan tek çıqalar, yani çünki, elbette, sefer birlikten qurtarıp çıqalar Qırımdan. Bilmeyim, ne vaqıt endi qaytacaqmız Qırımğa bizler, lâkin belkim bu şey bizlerge köstere ki, endi tek qıtaiy Ukrainada ya da Özbekistanda yaşağanlar degil de, Türkiyede, Romaniyada da yaşağanlarnı bizler alıp Qırımğa ketirecekmiz ve anda bir çoq şeylerni yaparıq. Aslında bir çoq şey yapmağa kerek. Bizlerde bir çoq institutsiya yoq, yani eger sen öz devletine baqsañ, men öz devletime baqsam, anda tek, misal olaraq, Qurultay ve Meclis degil de ve genç teşkilât degil de, anda farqlı, farqlı teşkilâtlar bar. Yani tıbbiy teşkilâtlar, iqtisadiy teşkilâtlar, IT, farqlı-farqlı bölgeler bar. Bizler de, maña köre, böyle kibi böyle kibi institutsiyalarnı qurmağa kerekmiz. Ne içün? Çünki eger de bizler milletimizniñ kelecegi aqqında tüşünsek, böyle kibi şeyler bizlerge kerek. Böyle böyle institutsiyalar bizlerde olmasa, maña köre, kelecek aqqında zor laf etmege. Çok haklısın aslında, çok doğru söyledin Müslim. İnşallah bu teşkilatların da var olduğunu görürüz diyelim ve gençler olarak da esasında buna yönelik çalışmamız gerekiyor değil mi? Yani o şekilde söyleyebiliriz burada. Peki yani şunu sorabilir miyim? Türkiye mesela dediğim gibi Romanya'da var, Türkiye'de, Özbekistan'da, işte Ukrayna'da. Dünyadaki Kırım Tatar gençleri olarak nasıl birlikte çalışabiliriz? Yani bir arada nasıl çalışabiliriz? Şu an baktığımızda 4 farklı ülke saydık en hızlıcana. Hani farklı yerlerde nasıl bir araya gelip ortak bir şeyler yapabiliriz? Birlikte nasıl çalışabilir sence Kırım Tatar gençleri? Maña köre, eger biz özümizge avdet ğayeni bersek, bundan soñ qolay-qolay beraber çalışa bilirik. Şimdi zor aytmağa. Elbet, elbette, Romaniyada, Ukrainada ve Türkiyede yaşağanları şimdi göñülli olaraq bir de bir şeyleri yapa bile, yani, misal içün, savaş ketişatına bir şeyler yapa bileler. Özbekistan gençlerini almağa zor, çünki onlar, maña köre, men böyle körem, Rusiye basqısı altında yaşay bu devlet. Olar bizlernen beraber bir şeyler yapa bileler yoqmı? Maña köre, yoq. Lâkin ileride, ebet, azat ve avdet yolunda bir şeyler beraber, yani bir şeyler degil de, bir çoq şeyler beraber yapa bilemiz. Amma bunıñ içün ilk olaraq bu gönüllülikten, yani herkesin bunı gönüllü olaraq qabul etmesini söyledin, değil mi? Ondan sonra devamı gelecek inşallah diyelim o zaman. Peki Müslüm, yeri gelmişken Türkiye'deki Kırım Tatar gençlerine ne söylemek istersin? Onlara yönelik bir düşüncen, mesajın olur mu? İstersen ondan bahsedelim. Yavaş yavaş da son bölüme doğru geçelim istersen. Ne, ne aytmağa ister edim? Daa çoq Ukraina aqqında malümatlarnı oqumağa, çünki qırımtatarlarğa, Qırımğa yaşağanlarğa, qırımtatarlarğa bu şimdi müim bir vaqıtlar. Bunıñ içün bizler aynı fikir noqtada olmağa istesek, yani şimdiki adiselerni bilmege kerekmiz. Bunıñ içün bunı tevsiye eter edim ve Zor bir şeylerni aytmağa bilesiñ, böyle aytasıñ sen bizim gençlerimizge ne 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 aytarsıñ? Ana-baba degilim, yani gençlerge. Aynı fikirde olmağa, yani şu Gasprinskiy, Gaspralı aytqanı kibi, tilde, fikirde, işte birlikte olmağa kerek, eger de bizler bizim milletimiz içerisinde tüşünsek. Aynı düşünceyi, aynı fikri, şeyi, aynı hissiyatı, ruhu paylaşmak diyelim o zaman. Kısaca Müslüm, analiz ve dediğin gibi büyük önder, yani büyük adam İsmail Bey Gaspıralı'nın dediği gibi dilde, fikirde, işte birlik şiarını paylaşmak e, önemli. E, son bölüme doğru geldiğimizde e, Müslüm Bey, e, İlk olarak ben iki soru soracağım. Hani e, ve savaş ve işgal halen devam ediyor hani şu an Ukrayna'da da. E, bu açıdan savaşın geleceği ve Kırım hakkındaki hani Kırım'ın geleceği hakkında ne söylemek istersin? Bunun ilk sorum bu. Ardından da hani bu belgesel çalışmasından bahsetmiştin. E, birkaç gün önceye kadar yaptın. Onu ben sana soracaktım. Onu bizlere aktarabilir misin diyerek de. Ve bu iki sorudan sonra da artık kapanışa geçelim istersen Müslüm. E, buyur söz sende tekrardan. El, elbette men ve yüz, e, yüzlerce adamlar, yani biñlerce adamlar isteyler e, Qırımğa qaytmağa ve añlaylar ki, bu savaş e, Qırımğa e, yollarnı açar. E, Men bu qaç, bir qaç kün evelsi, elbette, kördim ki, durum zor, lâkin, elbette, Kiyevde yaşap, tüşünesiñ ki, mında er şey. Sakin er şey, güzel sanki. Batığa doğru zor körüne er şey. Lâkin adamlar anda, bilesiñ, olar bir-birine daa yaqın olmağa tırışalar, yardım etmege daa çoq tırışalar, çünki añlaylar ki, tek yaqında olğan adam saña yardım ete bilir, çünki bileler, kim duşman, kim dost. Bu, bu şeyler daa yahşı açıqlay, yani cenk daa da yahşı açıqlay bu şeylerni ve köstere, ne yerde beyaz şeyler, ne yerde qara şeyler. Men istedim, men, men daa montaj şeylerini, montaj işlerini daa başlamadım, amma bir ikâyeni çektim, anda istedim köstermege, nasıl adamlar bir-birine yardım eteler, nasıl bu zor vaziyette yaşaylar. İnanamazsıñ, köylerde, köylerde köyler yoq sanki, tek duvarlar qaldı, lâkin adamlar kene qaytalar öz evlerine, anda evler bile qalmadı, lâkin adamlar qaytalar. Kene şu evlerni qurmağa. Bizim aslında qırımtatarlarnıñ ikâyesine beñzey, çünki bizim evlerimizni alalar, lâkin biz kene qaytamız topraqqa, şu ana vatanğa. İnşallah, inşallah adamlar daa da aqıllı olacaqlar ve kene savaşlarnı açmaycaqlar, bu aqta tüşünem. İnşallah. Müslüm, o belgeseli hangi bölgede çekmiştin, onu demiştin de, tam Qırım'a yakındı herhalde değil mi? Qırım sınırında mı? Yoq, yoq, men batığa barğan edim, bu Kramatorsk vilâyeti, Donetsk vilâyeti. Ha, o tarafta, anladım. İnşallah e, yakın zamanda inşallah da izleriz diyelim. Sen hazır hale getirdiğine çok merakla bekliyoruz. Eminiz ki çok güzel olmuştur. Oradaki durumu çok yansıtmıştır. E, emeklerine sağlık Müslim e, Bey. E, ve artık kapanışa sona geldiğimizde görüşme teklifimizi kabul edip iştirak ettiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Siz de sağ olun sesleriniz için. Biz rica ederiz. Ee, son olarak sizleri şu anda dinleyenlere, yani Türkiye'deki Kırım Tatarlarına, genç Tatar dinleyicilerine e, ne söylemek istersiniz? E, düşünceleriniz nelerdir? E, sağ olunuz. Çok teşekkür ederiz. Buyur Müslüm. Yani, e, düşün, şey hani son olarak söylemek istediklerin ne olur? Ee, son olarak ne aytmağa ister edim? Yani siziñ ülkeñizde şimdi deñişmeler oldı, inşallah sizde er şey güzel olacaq. Zor zamanlarda keliñiz beraber olayıq ve bizlerde er şey inşallah güzel olur. İnşallah. Dediğim gibi inşallah birlik oluruz. Dediğim gibi Gaspıralı'yı bir kez daha anmak gerekirse dilde, fikirde, işte birlik e, bir araya geliriz diyelim. Evet, değerli dinleyicilerimiz e, Müslüm Ümerov'la e, 137. yayınımızda geniş bir söyleşi gerçekleştirdik. Ukrayna'da özellikle savaşa dair gelişmeleri, projeleri ele aldık. Ve artık e, yavaş yavaş yayınımızın sonuna doğru geldik efendim. Ve buradan kapatmadan önce, röportajımızı sonlandırmadan önce bir kez daha duyuralım. YouTube ve sosyal medyalarda hem inisiyatif sayfasını hem de Q-Hub teşkilatının sayfalarını takip etmeyi unutmayınız. Videolarını izleyiniz efendim. Görüşleriniz, e, önerileriniz olursa da yine sosyal medya aracılığıyla da iletişime geçebilirsiniz diyelim. E, ve tekrardan çok teşekkür edip isterseniz röportajı burada sonlandıralım değerli dinleyicilerimiz. E, gene bir aradan sonra biz devam edeceğiz. Bizimle birlikte kalın. Evet efendim, Müslüm Ümer ile güzel bir röportaj yaptık. Sanıyoruz ki bayağı verimli geçti diye tahmin ediyorum ben. Evet Kalakay bana da öyle geldi. Özellikle e, Filiz hocamızın çok güzel e, e, soruları, Soruları var. yorumları olmuştu. Evet, e, son yorumu aslında bunu kendisinden öğrenmek istiyoruz. Blockchain teknolojisiyle alakalı bir şeyden bahsetmişti e, Filiz hocamız. Bunu kendisinden de öğrenmek isteriz. Yani aklında, kafasında ne var onu merak ediyoruz biz de açıkçası. Müslüme soramadık ama e, ayrıca Müslüme de gene iletmekte bunu isteriz. Bizi de çok meraklandıran bir konu oldu. Hani blockchain çok yeni bir teknoloji, herkes konuşuyor hakkında. E, yeni bir şeyleri, e, ilerlemelere, teknolojik gelişmeye gebe diyebiliriz aslında. Aynen öyle sevgili dostum. Evet efendim buradan ben e, Börü Börü Bay Börü'ye teşekkür ederim. Güzel e, bir yayın akışı oldu. Uzun uzun sorular vardı. Bazıları uzun gibi geldi bana. Belki de ben e, böyle kenarda durduğum için uzun gelmiş olabilir bilemiyorum. Ama güzel bir yayındı. Bence çok verimli geçti. E, dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz de tabii ki de hani buradan ya evet şu şekilde olabilir ya da hayır bu şekilde olmamalı e, diye düşündükleri bir şeyler olabilir. Bunları da yorumlarla ya da gençtatar@gmail.com'a gençtatar42@gmail.com'a mail atarak da hani bildirebilirler. E, güzel bir yayındı Bay Börücüğüm. Teşekkür ederim. Rica ederim. Efendim benim büyük bir ihtimalle kuvvetle muhtemel son yayınım ya da sondan önceki bir yayınım olduğu için sizlere çok teşekkür ederim. Ee, yeni formatlarda belki görüşürüz, belki görüşemeyiz. Şu anda e, pozisyon değişikliği olduğu için bu yüzden bizi bunca zaman süresince neredeyse 2018 yılından beri aralıksız bir şekilde 5 yıldır e, sizlerle birlikteydim. Güzel bir e, dönemdi, güzel bir süreçti. Sizlerle çok şey öğrendik sizlerle birlikte. O yüzden herkese, bütün dinleyicilerimize, baştan sona herkese çok teşekkür ediyorum. Ve sözü Bay Börü'ye bırakıyorum. Evet Kalakay çok sağ ol. Ee, ben de biraz gene hocamızın da diğer yorumlarını da okuyayım ve en sonunda bir yeni bir yorumumuz da gelmişti. Ee, ilk olarak Müslüm bu çabalarınızdan sizi tebrik etemen maşallah dedi, dedi. Ve ardından da bu yayını yapan Genç Tatar'a tebrikler çok faydalı iş yapasınız. Bizi vatandaşlarımızla kavuşturasınız e, deyip yorum yazgan Edip Filiz hocamız. E, hem Müslüm nezdinde konuğumuz olarak hem de ekibimiz adına biz naçizane e, rica ederiz, teşekkür ederiz diyelim hocamız için. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kırım Tatar gençler olarak. E, Umarız ki hoşunuza gitmiştir hocam. E, Türkiye'deki Kırım Tatarlar size göre nasıl katkıda bulunabilir demişti. Onu e, yine Müslüm'e e, sorabilme imkanımız olmuştu. Farklı. Aynı şekilde değildi ama Evet. özü aynıydı. Aynen. E, röportaj akışına göre. E, ve diğer soru gene bahsettiğimiz blockchain sorusuydu. Ve en sonunda UA Suud ekibinden bir yorum gelmiş. Selam aleyküm diyerekten aleyküm selam diyelim. E, ve teşekkür edelim gene yorumları için. Artık kapanışa doğru geçelim Evet. istersen Kalaka. Ama bir videomuz var. Onu ben hazırlamıştım. Onu duyurayım. Hani Kırım Hub'dan, İnisiyatif'den bahsettik. Ee, Kırım Hub'ın e, hazırladığı bir video, güzel bir videosu var. Çünkü e, hani Müslüm bahsetti işte eğitim, dil, tarih, kültür vesaire hepsini kapsayacak bir şekilde o yapmış oldukların yani o söylediklerin aslında somutlaştırılmış bir örneği o videoda. Ukrayna'da o bir, ünlü bir meydanda o meydanda e, Kırım'da Tatarlarımızın, halkımızın tarihini açıklayan işte sürgün, daha sonra oradan geri dönüş, sonra 2014, sonra savaşa kadar hepsini açıklayan, içeren bir video var. Güzel bir, çok güzel bir video. Hani bütün bu konuştuğumuz işte kaçta, bir saattir böyle konuşuyoruz. Bütün hepsini 3 dakika, 4 dakikaya sığdıran bir video. O yüzden onu da özellikle almak istedim. Konuyu tamamen özetlesin diye o videoyu paylaşacağız. Ardından da yayınımızı kapatacağız Kalabay. Çok Ee, güzel. diyelim. Ee, bu şekilde e, ben diyelim ve artık e, istersen son klasiğimize geçelim kapanışa. Son sözlerini ama senin son sözün belki kül, tamamen son sözün olabilir. Evet, Son Genç sözün Tatar'da olabilir. belki son söz olabilir. Dediğim gibi yeni formatlarda görüşebiliriz ya da e, son hakikaten son sesimin çıktığı bir yayın o- olabilir. E, daha önce dediğim gibi yani birkaç dakika önce dediğim gibi herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar. Güzel bir e, dönem geçirdik. Güzel bir 5 yıl geçirdim ben izleyici ve dinleyicilerimizle. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ve bir sonraki yayında ya da bir sonraki zamanlarda görüşmek dileğiyle diliyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Çok sağ ol Kalakay. Yine bir aradasın şimdi öyle demeyelim de. İnşallah görüşürüz. Gene. Doğru söylüyorsun. İdari kadroya geçtiğim için amirin pozisyonuna geçeceğim. Haklısın. Oo, hemen aba altından sopayı da yedik. Allah kabul etsin. Amin. Şımışka çok meşgul herhalde. Şımışka, Şımışka S- e, neydi? Sekreterde mi çağır? Neydi ya? Bir yere çağırıyorlardı. ya. Danışmadan Ha, danışmadan çağrılıyorsunuz. Şımışka. Herkese hayırlı akşamlar dedik. Güzel bir yayın oldu. Güzel bir Ya s- Kalakay sen değil de sanki Şımışka ölü gibi konuşuyor. Bilmem kaç yayın sonra kaç yıl sonra geldi mikrofonun başına. Ya hali yok, mecali yok yani. Haklısın. Hayat bizi yorgan. Vay çok yormuş. Neyse seni fazla yormayalım Çok Şımışka. yormuş. Ee, burada yanımızda birisi var. Kim acaba? 3 Kim haftadır acaba? yayın yapmayan bir arkadaş. Evet. Yapmagan demik de yapamagan değil. Ee, sarmayımızın sahalardan uzak olması nedeniyle e, bazı sakatlıklar var, hastalığı var, sakatlığı var. Özür dileyerek. e, Özür dileyerek. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim. Sözünü böldüğüm için özür diliyorum. Sevgili kardeşim, Genç Tatar'ın bakın biz kurduğumuz zaman Genç Tatar'ın en önemli özelliği mobil olmasıydı. Yani her an her yerde yayın yapabilen bir organizasyon olmasıydı. Yayın grubu olmasıydı. Ve bu minvalde baktığımızda biz e, Ankara'da yayın yapmış olarak, X şahsının evinde, Y şahsının evinde dernekte yayın yapmış olarak e, bir grup olarak sana şunu sorarım. Arkadaşın ses tellerinde sorun mu vardı da yayın yapamadınız? Yani katına da ketebilirdin ya. Bence. Zaten Onca. ka- katına ketmiyorduk mu? Katına kene ketimin de e, yayın yapamayız açıkçası. Tembelim demiyor da Kalakay. İşte yok ora mağara, yok bura mağara, yok o şöyle, yok bu böyle. Neyse biz anladık En anlayacağımız. azından bu makamın işini açmayın. Bu Yani, işini açmayın. şimdi şey oynamasını bilmeyen gelin yerim dar dermiş. Yani. Yer açmışlar ka- geline yenim dar demiş. Neyse öyle diyelim artık. Neyse. Değerli dinleyicilerimiz 137. yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, umarız ki güzel bir yayın olmuştur, hoşunuza gitmiştir diyelim. Ee, ve bundan sonraki gene yayınlarımızda haftalarda e, bizimle beraber olun ve ayrıca duyurularımızı da takip etmeyi unutmayın. Bildirimleriniz açık olsun. Satranç turnuvası ile ilgili bir duyuru yapabiliriz diyelim. Ee, böylelikle isterseniz artık yayınımızı da kapatalım değerli yayın arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım. Şımışka gel hemen ketesin sen de. Dışarıda cavunca hava harap gece değil mi? Hazır mıyız? Evet. Sağlıkla kalınız.